Nā, koia te whakatamarahitanga o te kāreti o Te Aute i a ia e tauira ana mohoa noa nei whakatangata kia kaha Tama Pōtaka, Minita Whakawhanake Māori nau mai anō ki te karere. E taku manu kai miro, kai poroporo, kai mātauranga, nei rā te mihi a māua ko taku mahanga te tū nei. Tēnā koe, tēnā kōrua. Nā, e hoa, tā te hoa kāwanatanga, tā tō hoa kāwanatanga, tā Shane Jones kōrero, mēnā i a ia he waka kōporo, he van, hei tāna, ka tahitahitia e ia te hunga kāinga kore i tēnā tāone, i ngā tāone katoa o te motu i tēnei pō tonu nei. E te rangatira, ko koe te Minita tuarua i ngā take whare, kei te tautoko rānei i tā Shane Jones? E hoa, nōna tōna piki amokura, nōku tōku piki amokura, me taku amokura manaaki te tiaki hoki i ēnei hunga e noho whare kore ana. Me te mōhio hoki, kua riro ki ngā kamupene, ki ngā hāpori hoki ēti pūtea tautoko ki te āta atawhai i ēnei hunga. Kua tuku pūtea koe ki ēnei rōpū nei hei, hei tautoko i a rātou kia pai ai tā rātou āwhina i te kāinga kore, i te hunga whare kore rānei? Āna, kua nui hoki ngā pūtea kua whakaritea e māua ko te Minita Kiritopa Pīhopa, ā, kia whakapūtea atu ngā whare 300 nei mō rātou e noho ana, e moe ana ki runga i ngā tiriti ki roto i ngā waka. Mai i te Hepetema o tērā tau tae noa ki tērā wa, tēnei wā kua neke atu i te 600 tāngata kua puta atu i ngā tiriti ki ēnei momo whare. Nā reira e mihi ana ki rātou o Kāhui Tū Kaha me ērā momo ohu hāpori nei e tautoko ana i te hunga whare kore. Ka pai, ka pai tēnā e te Minita, e mihi ana ki a koe. Ā, ko te whakaaetanga i waenganui i Te Wānanga o Aotearoa, Te Whare Pupuri Taonga o Pitt Rivers me Te Whare Wānanga o Oxford. He aha ngā whakamārama mō tērā whakaaetanga, he aha hoki te hua o tērā whakaaetanga ki a tātou te Māori? E hoa tēnei kaupapa a te Māori, ā, he kaupapa e tārewa ana ki te ngutu a te iti me te rahi mai i te wā o Tūwhāngai mā, a Ruka Broughton mā, me ērā o ngā kātuarehe o te pō i kawe atu i ēnei taonga ki te ao poronui, Amerika, i tērā tekau tau, arā, te tekau tau o ngā 80. Me te mōhio hoki, he wā anō, he ao anō tēnei, he Aotea, me te whakarewa hoki i te anga whakamua a te Māori. Tō rātou mahi, te whakatū i ēti tūranga mahi kaitiaki, ā, tiaki taonga nei ki tērā whare taonga ki Oxford, tērā whare wānanga, ā, tae noa ki te wā, a ngā tau e rima kei te heke mai, e hoa, ko wai ka hua, ko wai ka mōhio, tēnā pea, ka hoki atu tēnei kaupapa whakahira rawa ki tua o Te Moana-nui-a-Kiwa. Ka rawe, ka rawe e te Minita. Oh, akene pea kua tū ko te whakaaturanga o te Māori tuarua, ne? Ko te, ko te Māori tuarua tēnei te haere ake nei. Ka, ka tae ki te wā mā tāua anō mā te karere a tētehi kōrero whakaharahara e whakatau. Ka pai, ka pai. Tēnā koe e te Minita. Ū, ka tāria tēnā kōrero. Ā, kāti, ā, kua rewa i a koutou i te kāwanatanga he pire hou ko te Conservation Amendment Bill. Ko ōna whāinga, kia hou te whakahaeretanga o ngā whenua kei raro iho i Te Papa Atawhai. Tuarua, kia tautoko i te tipuranga ake o te ōhanga. Tuatoru, kia pai ake, ā, te putanga o ngā hua ki te taiao. He aha ō kōrero mō tēnei pire e te rangatira? E hoa, kua 40 te pire tawhito e tū ana ki te rārangi ture o tēnei whenua, pēnei me tō tāua pakeke nei. Ā, kua tae ki te wā me whakahou, ā, me, me whakarerekē hoki ēti o ngā whārangi kōrero ki roto i ērā ture. Me te mōhio hoki kia mārama, ā, te, te whakarongo, te titiro, te kawe hoki i ngā whakataunga kerēme, ā, kia āhei hoki ki te whaiwhai i te wawata o te whārangi tuawhā, arā, section four, ki roto i tērā ture. Nā reira, kei roto i tēnei pire hangarua nei e kitea ana te ngana o Tama Pōtaka ki te whakatinana hoki i ngā oati i whakaritea e ō tāua mātua tupuna ki te Tiriti o Waitangi me ōna mātāpono kia kore e riro ma te kiore, ā, ma te kereru rānei tēnei kaupapa, tēnei kawenata e ngaungau. Ka pai, ka pai. Oh, ka tāria hoki te whakamanatanga o tēnā pire me te āta kite atu mēnā kei reira te Tiriti o Waitangi me te mana Māori e takoto ana, ka pai hoki tēnā. E mihi ana ki a koe e te rangatira, e te tuakana Tama Pōtaka Minita Whakawhanake Māori. Ka nui te mihi a te karere ki a koe i ēnei kōrero katoa i tēnei rā. Tēnā koe e te hoa. Tēnā koe taku kārearea o te ngahere ao pāpāho. Kia ora rawa atu. Hū, Tama Pōtaka e te iwi. He rawe, he rawe te kōrero ki a Tama Pōtaka, tō tātou Minita Māori, whakawhanake Māori ia te wiki i te wiki, ka mihi tonu atu ki a ia.